Kardom donmarli. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji labangke Tuliram Ronghang CEM akehai aphan lamvoi kipi. Tuliram Ronghang CEM akehai aphan lamvoi kipi nangkokji athe ke lahelo. Ni throksi atovar. Ni throksi atovar ke ladak Diphu Birla pen Rongplimplam labangso ajak kilometer ke throksi atovar, ni throksi angbong tangdet apotsi ni throksi atovar pu ke-irdam. Labangso alam arjan nelitum kedamtang ta nelitum kaselam tanglo, jongsi komane komane labangso alam arjan langle lang pulo tangte dak nelitum a-link along, ha description along nelitum a-link abang pidetpo, nangtum lang pon-ikdetnon. Lasi ni throksi atovar kopusonsi kilometer ke throksi le ni throksi angbong tangdetlo pusi pherangke atum Tuliram Ronghang kehai aphan arju ponlo. Halabangso karju ahut Tuliram Ronghang kehai alangli lamvoi kachipidun alamthe nangtum arju iktha. Sir, labangso 17 kilometer kaselam se, ni throksi angbong patangdet lake quality meme pin na pusi chaktum laso putha pulo. Nangtum ta te damlonglo mati, atovar ke damlonglo pulo lake. Lake ning thanlo ke hala dak paper works abang pine ka mistake dokok tahai. Lasi sita akam tanglo mati. Tanglo sir. Kali ma kalang. Non lasi example he, laso flyover ke lake work order mo kelong pu ke tangdet-po. Bang halaso ta nanglitum arjume laso lo. La chiklo jonvek le work order kelong pen, non ke ta akam tanglo kosonlo de, so flyover chiklo jonvek ta tangdet pu ya. Ta lasi ilitum jongsi paphrangji pulote, ilitum jongsi kachingthur asai angdeng jongsi paphrangji pulote ilitum ke, je kam abangke pangcheng peprap nangpo scheme abangke. Non ahut abangke, estimate bonai, lapen ke ako administrative approval, tender ke call ta chiklo jon hini jon thom nang, lain hong lo pulote kan si kapar de. Tuliram Ronghang kehai kethakdun ke lapuson helo, non ladak Diphu along kekimbom a-flyover. Diphu along kekimbom a-flyover ta non anta work order ke avelang. Mate department pen labangso asai klem melo, klem pangcheng melo pu halabangso alam toi mate a-order ke non anta tokte lang pipelang pusi pu. Sita klembomlo ke pusi alangli ahin pen pu. Sonlo pulo tangte hala Birla pen Rongplimplam la kilometer ke throksi atovar kaselamji aphan ta work order mate aron ateng pen department pen toite pinlang. Toite pinlang sita dak abangke asai abangke klemdetlo. Lasi elom sumat halo pulo tangte mesenlo, prapjinlo puta meme. Seta donmarli atum la kalilang. Ilitum kamatha parsik sina. Work order longle pinlang, pipe pinlang, department pen thang kiri katarlip keme kechok alam thang langle pinlang pensi komatne asai klem pangchengdet pulo tangte hala komat ma asai klem abangke ne helo dak ke Hemphu lo. Ne khi ne datlo lake, ne helo Hemphu lo pu kachekrong abanglo. Jok ta dak ke nangcheraidun rinoi, jok ta dak ke nangchejokdun rinoi pu kamatha abanglo. Son pulo pulo tangte kilometer kre throksi la Birla pen Rongplimplam atovar kaselam ke lake Kache Enterprise. Pulo pulo tangte Tuliram Ronghang kehai a-company. Tangte work order longle pin pensi alangli laso atovar klem pangchengdet pulo tangte kopilo lake? Lake dictatorship lo don atum lake. Dictatorship pulo tangte neli keklem aling si nangkroidun pen nangpo kadokave ta. Chonghudet ta nangkroidun nangpo. Mesen le klem ta nangchedondun nangpo, komatne aphan ingchekdet ta nangchedondun nangpo, komatne aphan thengvaret sita nangchedondun nangpo. Ne helo ke Hemphu ke. Ne lam si nangkroidun pet nangpo pu kamatha aphansi dictatorship pulo. Lasi Tuliram Ronghang kehai a-dictatorship ajoine lake ne khi council ke ne khilo ne purulo pu kamatha ajoine si laso Birla pen Rongplimplam kilometer kre throksi atovar ke alangli work order longle pin pen dak klem pangchengdetlo. Athe haladak jongsi tender pi, tender pidet pulo tangte komat ma laso atovar kaselam kangtung atum amen nangchejokdunnoi pu alam ke paklang nangkokpo ke. Halaso along ke komatne komatne contractor atum laso atovar kaselamji aphan abangke dak amen chejokdunpo. Lasi aron ateng pen dam pulo tangte komatne anu kaprek aphan pi nangkok tahai. Laso kipi kangtungte arat aphan kachinghon thekthe, komatne komatne aphan ta peplang nang, pachingthur nang pu laso kamatha kanghon kangjinso kave ajoine si alangli cherai dunlo Tuliram Ronghang kehai. Lasi Hala elomso laso tovar kaselam prapjinlo pu kamatha pen aning cheparong atum laso alam abang kamatha parsi-ik tha. Lapen dothulang completion certificate. Completion certificate pulo tangte don atum lake laso atovar kaselam tang-etlo pu department pen kipi alo. Tang-etlo pu hadak adim langdamlo, tovar kadokave langtekang thailo, oh, keklem patang-etlo pu la theklorsi alo ketok completion certificate pu. Laphansi kipu dak. Completion certificate ta alangli chepelongloklo. Tuliram Ronghang kehai. Ahok ahak si tangdetlo ma pu nelitum laso a-certificate theklok pen nelitum haladak adim langdamlo. Seta atovar ke kaselam tangtelang. 30 crores atangka ke alangli ke 29 arni ke pondetlo. Anke dak date of completion pen thanlo 29. Lapen physical progress hadak keklem kedam ko-ansi kepaphrang lapu tangte dak ketok abang pulo complete up to overall 100%. Tangthailo. Ketangte ke asapso ta avelo, tanglaplo, tangthailo. 29 arni. Tangte atovar kaselam tangte pin pen kopusonsi engineers atum, department along engineers atum kopusonsi laso Kache Enterprise aphan completion certificate kopusonsi kipidetlo. Lam chobailo lake. Rat aphan kachongthuilo lake. Lasi kedamtang alam arjan along ta nelitum pulo. Komane komane ilitum ason keduk det atum contract aso asa chohangdunpo, pine lakh pho throk bak a-contract longdunpo. Konane self help group mate komatne akhei ta dum cholong choram dampo, contract klemdunpo. A-bill kelongji abangke ningkan isi ingthanglet ta longle, ningkan hini ingthanglet ta longle. Mo a-bill kelong apor abangke nangli hala preng anta chitu dorde. Lapusonsi keduk kelak arat aphan abangke aduk inghoilo. Seta alangli Tuliram Ronghang a-company Kache Enterprise, alanglitum tovar tangte pinsi completion certificate endet. Lasi alangli bill aphan lapu-an kachonghong un-elo ma? Pini pen a-bill longle pulo tangte Tuliram Ronghang CEM kehai ahem an cholongledetji pu komatne kamatha abang do ma? Mate alangli methang ta an cholongledetji pu kachematha kachephere do ma? Kali ke. Seta neli det si chingthur nangji, neli det si plang nangji, neli keklem kedam alingsi kadokave ta nangkroidunpet nangji pu laso kamatha, laso dictatorship ke lake henopiklo don atum lake. Lason kamatha aphan nangli pen neli ho-or pidunbom, jongsi chedande langdun phrong pulo tangte mo arnisi ke ilitum ahem an chonangji ma chonangne ma pu ta Tuliram Ronghang kehai si nangtoipo. Pini nangli hem ok ahan, phak ok si ketun nangji ma, lang ok si ketun nangji ma, bi ok si ketun nangji ma, ma kopi si ketun nangji ma ta Tuliram Ronghang kehai along permission chohang nangkokpo. Ahobang chohang nangkokpo ilitum. Lapu-an angdengsi alangli kapkraklo. Kopusonsi alangli kaningje hailo. Work order longle aphrangsi sai keklem ke pangchengdetlo pu lata rat achatai along kopusonsi pherere pin pen, therakre pin pen kopusonsi kaningje hailo. Neli pangbar damlang. Work order longle pinsi sai keklem pangchengdet pulo tangte don atum rap atum lake council along bisar lam pangbar damlo pulo tangte isi avoreng avarsai klanglo. Sakuri a-post klanglo. Lasi advertisement pi jo. Rat atum dak sakuri a-post isi dolang pu kapaklang advertisement piji pu tangte apor nangkokji. Lapen mo satlang exam ta tokji pulo tangte apor nangkokji apot. Lahai hui klemkle aphrang komatne aphan dak sakuri pidet nang, voreng avarsai pidet nang pu atenglo ke. Asakuri pidet, avoreng avarsai pidet aphirsi mo advertisement pipo, anparke exam mate satlang ta petokpo pu atenglo ke. Lapen kachini keklar thumuchotji aphan make neli pangbar damthupo. Inut a-oso charlibomlo, nerkep angdeng class 8. Nerkep angdeng class 8 charlibomlo. Lasi mo exam kevang an ke apor nangpiji apot, non ke ha class 9 along pondet nang, sirkep angdeng pondet nang. Mo an le exam petok nang mo arnisi pu lapuson kamatha atenglo ke. Lasi work order longle pin pen dak Tuliram Ronghang kehai Birla pen Rongplimplam kilometer 17 atovar alangli work order longle pin pen keklemdet abang ke lake aron relo lapen atovar tangte pin pen completion certificate endet lata aron relo. Lapen anparta me alangli dak non Diphu flyover kekimbom along ladak ta work order longle pinsi non dak klem chengbomlo pusi alangli ahin pen pulo. Rat athengno si lake jaidaklo. Laso aphuthak sitame itum prapjin pen chesong nangji lapen laso flyover along keklem kedam kopisi kechokche ma, kosonsi kechokche ma, labangso aphuthak non kevangji a-video along nelitum ahin pen paklang ponthuji. Lasi don marli atum, non abang ke kirip alamthe. Kirip alamthe along neli ahin pen kipu ponji abang lahelo. Non laso ni throksi atovar, Birla pen Rongplimplam atovar along aron re pen keklem laso Kache Enterprise aphan aron ateng pen ingsai vek nangji. Alanglitum keklem kecheng ta aron re lapen kapetang ta aron re. Lapen labangso completion certificate mate tang-etlo pu certificate alo kipi. Tangte pin pensi kipi. Labangso aphuthak ta engineers, komat engineers si dak completion certificate pima alangliphan ta ingsai vek nangji. A company aphan ta ingsai nangji, lapen engineers department along engineers aphan ta ingsai vek nangji. Kali pulo tangte non ephrang kevangjilang an sita lapusonsi council akhi aphan neli methang akhi pu inutvet kacherai krimji laso ajutang ke lake ephrang anta lake vangbompo. Lasi lake ingsai vek nangji. Lapen ephrang kevangjilang arni an sitame council along kopi avarsai ma keklang, Karbi Anglong arlo kopi ma avarsai keklang an abang ke rat aphan pangdak vek nangji. Sakuri mate voreng avarsai anghoi le klang pusitame advertisement mate rat aphan pangdak vek nangji. Lapuson lapuson asakuri mate voreng avarsai council along anghoi keklang do pu abang ke rat aphan pachini nangji lapen jokta hadak kachojokdunji aphan abang ke avarsai ke atovar ketho vek nangji. Lasonsi contract kedo-an non ephrang kevangjilang an abang ke rat aphan tender call vek nangji. Lapen contractor atum kedo-an dak kachojokdunji aphan, keklem kangtung atum kachojokdunji aphan ke avarsai atovar ke lake tho vek nangji. La Karbi Anglong Autonomous Council akhi, Karbi Anglong arlo nangkele akhi an ke lake Tuliram Ronghang CEM akehai akhi kali don atum lake. Rat akhi. Si rat akhi pulo tangte kadokave ta hadak keklemdun nangji avarsai, kachohangdunji avarsai ke lake pivek nangji lapen aron atengsi jok tame lake longvek nangji. Lahelo pini labangso alam arjan along ke, kardom.